Guys, ketemu lagi dengan Rangga Prasetyo. Kali ini kita akan membuat suatu rumah tingkat, guys. Tingkat dua. Kita akan membutuhkan ini dan kaca dan pintu apa saja, blok apa saja ya, guys. Dan bahannya hanya itu saja. Itu ada begini ya. Kasih tetap lagi 1, 2, 3, 4, 5. Nah, kalau 5 nih begini ya, guys. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Kalau 5 masih begini dan begini. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, ini ya, guys. Tadi panjang, guys. 2, 4, 5. Yang kayak tadi lagi, guys. 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Buat ini. Nah, apa sih, guys? Kita buat 1, 2, 3, 4, 5. Itu apa sih, guys? Lihat dan pas sekali. Berubah lagi. Aduh, salah. Nah, begini, guys. Aduh. Begini, guys. Nah, gini, guys. Aduh. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kalau sudah begini ya, guys. Ini cuma gancangannya, guys. Kita buat ini. Aduh, salah. Aku salah. Begini. Begini. Aduh, salah. Nah, kalau sudah begini, guys, kita buat atapnya yang satu dan yang kedua buat kayak gini lagi, ya, guys. Langsung aja ya, guys. Dan kembali lagi. Ini sudah jadi begini. Kita dalam dulu. Dimana saja yang penting terang. Jangan sampai ada spam. Ada spam.
sudah potong dulu ya guys. Nah, tiga dan lagi, aduh salah lagi. BBM enggak, saya enggak tidur enggak. Ini baru rekam nih. Di pause sih kan. Kembali lagi guys. Ini lanjutkan. Tahu duitnya di atas mau 5.000. Ada. Turkan. Sini mundur. Nah, jadi setelah kamu selesai saja rumahnya, yang penting kayak gini. Nah, aduh, kita ini kayak tidak ya guys, pintunya di sini. Nice. Apa namanya? Sweater mana? Jadi tempat bajunya no, di atas Yang semuanya. biru. Itu salah. Tahu cari aja deh Ki. Tadi lo di kamarnya Mbak. Ya nggak tahu, tanya Mbak coba dulu. Mbak. Aduh, fatal. Mau baca lo mah? Hah? Apa mah? Sepeda loh. Orang mengambil. Waduh, salah lagi. Ini salah lagi. Aduh, salah. Ya, aku pakai MCPE ya guys. MCPE Master yang kemarin guys. Nah, nice. Ke rumah kita, nice. Rumah kita nice. Aduh, salah lagi. Begini. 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 Ya guys. Begini tuh salah. Nah, jadi nice. Oh, itu tuh.
aja ya guys. Dan kembali lagi, ini sudah jadi rumah tingkat kita guys. Coba ya, jatuh ke atas. Wah, rumahku bagus. Terus dulu ya guys. Terus. Aduh. Salah. Terus. Lagi. Aku menunjukkan 2 hal lagi ya guys. Dan bahan-bahannya 2 hal lagi guys. Kita langsung aja cabut bahan-bahannya ya guys. Dan sudah siap barang-barangnya. Kita membuat kulkas. Ini. Nah, kita pastikan dulu suaranya. Bentar ya guys. Dan sudah siap barang-barangnya, makanannya. Kita kasih. Aduh, ini langsung aja. Langsung. Dan kita siapkan bahan satu lagi guys. Satu aja. Dan ini kita lihat apakah bekerja dengan baik. Makanannya. Dan ini kasih ini dulu ya guys. Tutup. Kita kasih mana ya pot. Nah ini sama. Setelah kalian yang mana semuanya yang aduh ini aja ya guys. Ini kulkas saya udah jadi guys. Dan aku mau menunjukkan satu hal lagi, yaitu portal guys. Kita siapkan bahan-bahannya dulu langsung aja guys. Dan sudah bahan-bahannya. Cara membuatnya adalah ini 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Dan kita ayo guys. Dah bisa guys. Bentar ya guys. Ini coba kita masuk ya. Cukup segini aja guys. Jangan lupa like, komen, dan suka, biar bisa kalian tahu aku ngupload lagi guys. Bye.